Ɓay tun woni ɓe ɓii représentant. Hannde dewgal ko lanndi ko yimɓe ɗiɗo. Ko seede. Est-ce que a faami? Kono non Islam o yamiri. En fait, anndi, o situation ni ɗo ni, a yi'uɗa, tawa c'est un peu compliqué. Bappa makko, c'est vrai. Hannde kaw makko, voilà, est-ce que bappa makko, je sais pas. Mais, ɓee ɗon, bien sûr, la suti kono doni kamɓe tigi nder ton. Ɓe impliqué e programme o, parce que ɓe yiɗi kamɓe. Mais ɓee to no ɓuri ɓe doole. Parce que ɓe wondi e makko. Donc, ko hannde so a yii nenan kamɓe tigi ɓe ɗum manike. C'est pas parce que, mais, ko mun ɗo ni min tigi, mi gayni découragade complètement. Parce que Anndi problème on fof ko honno? Enen mawɓe men ɓe, so tawi tun woni en faalaama huunde, tawi na kamɓe no ɓe faalira non, ɓe jaɓata. Donc hannde ɗen mari on sérieux problème. Mawɓe men ɓen ɓe jaɓanta en ɗin piiji ɗon. Anndale hannde ka aduna on fewndi ɗo mo be e choix mum. Parce que a waata jombude goɗɗo mo a yiɗa. A waata jombude goɗɗo mo yiɗindira. A faami? Donc hannde na innugol ɗum wi'o ɗo ko ɓiɗɗo kaari mo kaari ni, ya okkitir mo, ɗum waata marsidde non. Ko ma tawata an e makko no woni compatible, himo faamu ma. Parce que hannde goɗɗo mo jomba, mo addataaka ma, ko mo wallindira e mo. Na aro ma defa ma problème e dépense. Est-ce que a faami? Donc mama on ni ni ɓernde maɓɓe nden no ƴawi. Mais ɗo an ko waɗata, ɓay nin ɓernde maɓɓe nden no ƴawi, ko e habbo. Est-ce que a faami? Mais non si a habbinii ɓe, tawi an alaa waɗde ko duwaɗaa waɗde kon, kon no yaarata. Hara a jonnii ɓe raison, parce que kamɓe tigi rara ɓe ne, ay ko ɗum miino, mi haaluno. Mi haaluno, an tigi ri a ɗum anndataa fii makko. Ɗum kon ɗon gereten. Est-ce que a faami? Patiente-toi, bappa, ça va aller. Va faire dewgal ni. Alaa to. Yettude Allah boy. Ɓanndu no hayfi seeɗa. Alhamdulillah. Awa, ɗon tani aafiya seeɗa. Yettude Allah. A, ɓeyngu men fof no e jam. Alhamdulillah, fof no e jam. Aray. Naam. Ko fii ko yewtunoɗen kon. Eyyo. Piiji buy feƴƴi e hoore ɗum. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay hewtii ɗo kadi. Yettoore Allah. Men e wadduna men arayno e juma on. Eyyo. Kono e ɗum, naam, laatanooki. Naam. Men tawi ko hannde mi waawata yiltagol. Naam. E hoore ɗum, naam, mi halfinoto e Alhaji en ɗo, ɓe hollita yewtere nde moƴƴa. Eyyo, oh. Haray, Bappa Faylu. Naam. Ko battane ko min arnoo ɗo kon. Haray ko ɗum hutini men ka mo kadi. Haray na ɗuɗɗingol haala. Haray menen sewniri ɗum ɗo ka mo. Mi weltanii on ko fota wona seeɗa hakkunde nge. Goro ƴamal ngal ni ne. Naam. Naam. Ok. Mi weltike muraadi moƴƴo. Wallahi min kadi ko min ɓuri o weltanaade. Hannde fewndo ko fewniɗen ɗo ni. Naam. Wallahi miɗo weltanii on haa min tigi mi anndaa haa on to yahantan. Ko fota wona seeɗa. Parce que ko mokobaaɓe. Non woni. Vraiment ko mokobaaɓe. Wallahi, wallahi. Miɗo weltanii on fota. Wallahi. Min say ko hannde. Naam. Si mawɓe ɓen musidal ngal fof suɓindinaama, eyi, mi wiya mi ƴetti on onon. Jaaraama. Parce que hiɗon kelɗi. Jaaraama. Miɗo weltanii on nani. Jaaraama. Ko enen si Allah jaɓi. Jaaraama. On tini gor leydi ɗo. Si yimɓe ɗiɗo faalindiraama fii dewgal sunna e farilla, mawɓe woni ko yewtani. Haray woɓɓe no faalaa bonnude. Allah ta'ala. Ay ɓe lannataa en. Wallahi. Ah! Kono miɗo tori Allah kala deesuɗo bonna en kal dewgal ɗo. Yo Allah yiltu e makko. Yo Allah yiltu e makko. Ɓay tun en mokobaaɓe jooɗike e yewti fii dewgal sunna e farilla. Yo Allah dandu en sago gaño. Oh. Sabuna mi sikki gaño ñaawataa en. No woni, no woni. Gaño kadi ñaamataa en. No woni. No woni. Si maayaari, naam, tawi tun jiga dampaari lan min kadi, mi iwtira e ɓaawo mo ŋaa ngal dewgal laato. Min ɗo. Heno ɗo non Alhaji en, min kadi ko ɓaawo ɓe mi woni. Ah, ko gooto nani. Ko en gooto. Mi weltanii ko moƴƴa wona seeɗa. Yo Allah moƴƴinani. Tori Allah, yo Allah hayfiniran on cellal. Amin, amin. Wallahi. Sabu na onon kadi ɗum sonji fot. Jaaja. Hey, min ta kapita nani. Ko ɗum kapitirta mi? Kuri na ɓe. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ha? Si a anndi goɗɗo, ta fijir mo. Ñiiri maa ndin no defee, ndi ñaamataa ndin. Hara ya anndi na ñiiri maa. Ko min yennata. Min. Min. Awa weltike. Ara en ɓe yilto. Awa barka mo nani. Awa weltike. E yewte. E yiltidi kadi. Ella ala. Barka mo buy. Ko en gooto. Ta yenna itta ko en. Yalla. On boni. On boni fingo ma. Ko ɗum waɗi? Awa, ara en ɓe yilto. Ko hatta tunde mo to falata on yilto. Ko o innata yo yenna ngaruɗo awa men fenkete yo ɓe watto ɗum ɓen ɗon to ngaranami. Meɗen ɓaawa. Oy, oy, ko haaju ma, sa fala wona.